Ada satu fakta yang hampir semua orang salah. Dan setelah tahu ini, aku jadi ingat guru-gurumu. Kita selama ini percaya burung unta menyembunyikan kepala ke tanah karena takut. Tapi faktanya, itu bohong. Mereka menunduk bukan untuk kabur. Mereka menengok sarangnya, memastikan anaknya aman diam-diam tanpa ada yang tahu. Dan lucunya, hidup kita juga begitu. Ada orang-orang yang kelihatan biasa aja, tapi mereka sebenarnya sedang melindungi masa depan kita. Mereka itu guru, gaji mereka kecil. Suara mereka jarang didengar, tapi pengaruhnya bisa mengubah hidup satu generasi. Kalau ada satu guru yang pernah menyentuh hidupmu, sebut namanya di komentar. Kita kasih mereka panggung hari ini.